Ekipa, dobro jutro, dobrodošli u novi vlog. Ja vam evo taman snimam doručak, pravimo novi doručak. Tu ću vam negdje biti sastojci. Počeli smo sa punjenjem za ovaj tjedan, ima još 5, opet danas je ponedjeljak, znači ima još 6 dana do natjecanja i već smo krenuli sa punjenjem, tako da. Vratili smo se iz škole, sad pripremam znači ručak, pojeli smo 200 grama grožđa, sad pripremamo 150 grama riže, povrća i piletina. Pa idemo za Metković. Ovako je danas baš vruće, skuo sam se u ovoj hudici. I da, to je to, pa se mi vidimo ubrzo. Stigli smo u džim. Prije džima smo išli na šišanje. Idemo sad pokidati ovaj zadnji trening prije natjecanja. I da, danas imamo neke kombinacije, pošto sutra mi je rest day, sutra putujemo. Sutra idemo za Pulu. Prvo za Pulu, onda iz Pule idemo u Poreč. I tamo odraditi sve ostalo šta treba. I u subotu u 16:00 je natjecanje. Pa idemo sad ovo pokidati. Dobra je stvar što mi se u te čine odmah puno lakše. I već na prvoj seriji imam mini pumpu. Kako sam pun vode, radikalije. Mene radikalije rad natrije. Radikali natrij pumpe. Da će biti ovo dobar trening, samo što izgledam sad vode na 100. Ali kroz dan danas imam 2 banane i sutra kroz cijeli dan će se ta voda izbaciti, tako da se uopće ne sekiram oko toga. Da, idemo na sljedeću seriju. Ekipa, vratili smo se doma. Sad je 7 sati. Ja se sad trebam obrijati, znači komplet. Ruke, noge, prsa, leđa, stomak i to. Iza sutra imam 4500 kalorija. Punjenje imamo
5 grama soli, ja mislim 3 banane, 150 grama krumpira, ostalo sve kako me volja. Ja ovdje da se pricnem, pa se vidimo. Many unbearable hours later. Dobro jutro. 8 je sati. Sutra nam je dan D. Krećemo u 11 prema Puli. U Pulu stajemo radi farbanja. Ja se sinoć, zašto nisam upalio kameru, sinoć sam se brija 3 sata. Porezo jedno 3 puta po nogama. I dobro. Mario. Krenuli smo za Pulu. Tamo smo za 7 sati na bojanju. I da. Sad samo sjediti i jest. Mario vozi. I ne slupat se do tamo. Da. Tako da se vidimo uskoro. Stali smo na odmorište. Da ja malo prohodam. Da nabijemo malo koraka. I eto, prošli smo Split. Sad je podne i po. Druga piš pauza. Drugi stop za malo hodanja. Popio sam 4 litra do 12. I sad do navečer probat ću ne pit ni mak vode. Te ubacivat kali. Tako da sve to bude suvlje. Prvi, malo veći, Benji situacija, Mario, poludili svi. Sad da, stop, stanim sam. Idemo opet krugić napraviti. 5. Stop. Blizu rijeke smo. 15 do 4. Tu je ekipa. Mario piša, Benji hoducka. Ja idem još prohodat. Napravili smo za sad 8000 koraka. 4,5 je. I da. 6. 7. stajalište, ko je veći? Nemam pojma. Proceed to the route. Opet. Stali smo opet. Bear right. Drugamo. Jebem ti navigaciju, ne znam li čujete. Tako da. Gledajte, pogleda ekipa. Mario isto slika je. Ništa, mi ćemo sad ofarbat. Krenut za 15 minuta. Dotad malo ovdje sjest. To je to. Stigli smo u apartman, sad idemo se puniti. Super. Ovo je sve što smijemo jest. Ustali smo se tek 8 sati. Ja moram ovu faru popraviti. Da, krema me već lovi. Tako da da. Taj, niste li čekio, a? Znaš kako se lijek usre kad smo spavali. Stigli smo ispred dvorane. Vaga nam je od 11 do 12:30 i mjerenje. Tako da idemo proći vagu i mjerenje.
Jebote živote. Evo nam Dine tu. U slačionici smo. Prvi smo došli, znači sam tek za 4 sata. Ona je došla i rekla ja sam došla. I došla je. Ove druge nisu došle. Ova druga radno nešto je pokušavala, ove stoje sve ti kao nešto. Ova druga je bila bolja. How do you overcome fear of failure or fear of success or fear of fear itself? You step. And how do you face the fear of the unknown? You step. Don't wait anymore. Don't think anymore. Don't plan anymore. Don't contemplate anymore. Don't make any more excuses or justifications. Don't rationalize anything else. No, no, and no. Instead, be aggressive. Take action now. And what is the first action that you need to take? What's the first step you need to take? The first step you need to take is just that. Step. Take that first step. Do whatever it is that you thought you couldn't do, and don't be afraid, because that is the most important moment in your life. And then you'll realize it's not so bad. Okay, people are making fun of me, I failed, but they never tried anything. I at least tried it, and now I have an idea for my next one. It wasn't so bad. But if you never make that first step, I don't care, the wisdom of Solomon won't be able to help you. You'll always be stopping before you can. So you've got to have the guts to make that first step, and then the doors will open for you. You're a smart person. You do know. You know exactly what to do, but you don't do it because maybe you don't believe in yourself. Maybe you're so scared of what happens if you actually win. But all I can say is let that shit go. All that chatter in your mind. All you gotta do is take that first step. And don't focus on a year or 2 years or 5 years from now. You don't know where you're gonna be. Just put one foot forward in front of the other. I found that nothing in life is worthwhile unless you take risks. Nothing. Nelson Mandela said, "There is no passion to be found playing small and settling for a life that's less than the one you're capable of living." Now, I'm sure in your experiences in school and applying to college and picking your major and deciding what you want to do with life, I'm sure people have told you to make... Prsa. To.
pokazatelj 17 godina kojeg ima. Idemo iz početka. Srednjim brojem 17, Mirko Bošnjak iz Hrvatske. Uzmite si mjesta. Front position. Četvrtokret u desno. Četvrtokret u desno. Četvrtokret u desno. Četvrtokret u desno. Molim takmičare sa brojem 16 i sa brojem 18 da zamijene mjesta. Takmičare s brojem 19 i 21 zamijenite mjesta. I takmičari s brojem 17 i 20 neka zamijene mjesta. Front position. Četvrtokret u desno. Četvrtokret u desno. My flow, my shit brought me the dope that brought me all my fancy things, my crib, my cars, my clothes, my jewels. Look on me, I done came up and I ain't changed. You should know, way more than you hated, older you mad. I cut the chicken out here, made it. Četvrtokret u desno. Moved out the hood, now you tryna pull me back. I'm a dog, get the fucking in the club, it's on with my eyes, your shit, just smash it gone. Make a booth on 5 man, just let it burn. For talking about money, homie, I ain't deserve. I'ma take you a page, tell me, cause go ahead, switch the style up. And if they hate, then let them hate me, once the money pile up. Or we can go upside the head with a bottle. Četvrtokret u desno. Find me in the club, bottle full of bug. My mind got what you need if you need to feel the buzz. I'm in the out of sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're getting rough. You can find me in the club, bottle full of bug. My mind got what you need if you need to feel the buzz. I'm in the out of sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're getting rough. Može samo zamijenite pozicije. Be the club all the time, so pop off. Ne, čekaj, za njim, za njim. Front position. Četvrtokret u desno. Četvrtokret u desno.
Četvrti okret u desno. Još jedan četvrti okret u desno, vas molim. Suci, momci, hvala vam lijepo, možete napustiti binu. Marija. Sljedeća kategorija nam je junior men's bodybuilding. Znači, juniori su u ovom sportu do 20. Ja ću biti tu ispred, ajde. Spremi pa ćemo kupiti kavu. Može? Šesto mjesto, Mirko Bošnjak. Peto mjesto, Ido Batinović. Četvrto mjesto, Denis Trajačić. Treće mjesto, Zoran Štipanić. Drugo mjesto, Marijan Jakovčić. Mogu prva 3 mjesta samo ostati. Ja rekao bez luka, oni stavili luka. Zato što je vjerojatno moj bez luka. Ti snimaš.